Nyereke ndabe. Chef, Yego. Inzu wayibonye? Yego, nayibonye. Wabonye pe. ko- Nayibonye. Wayishimye? Nayishimye gusa mugabo hari ibintu mbona utaragira neza. Okay, amahera najya nyene twavuganye, nibaza ko twabijya twabihejeje. Oya, amahera nta kibazo, amahera nta Nta kibazo. kibazo, ahubwo banza hari ibintu ugomba gukosora, ko ngahanye ndabona imvura niyagwa amazi azoca atemba mu nzu. Hano urabona n'ibi bintu, urabona si normal imbere y'inzu. Oya, ibi vyovyo bizohava, ivyo vyo bizohava bigende. Nta ngorane kuri ibi. Hama akanako aha nta mazi aza, nta mazi yinjira, nta mazi yinjira ngaha. Ntugire ikibazo, ntugire impungenge, aha nta ngorane. Kimwe gusa rero igisigaye, twavyumvikanye byose, hasigaye ikibazo c'amategeko ngahagirwaho mw'iyi nzu. Amategeko? No kutangaye. Mbarira twumve. Hari inzu itagira amategeko? Amategeko iyo nahoramwo nta mategeko ba Tekereza. Badu. Tekereza rero, ndakubwira. Mbarira twumve. Kugira tuze tubane Oya, twumvikana. ntituzobana je. Oigo oigo. Kugira tuze dukorogane, ntihagire ikintu na kimwe tuzopfa. Ukubahiriza amategeko, tuzobana mu tuzoyibamo mu mahoro. Mbarira, nta kibazo. Okay, ushaka nzoca ndamanika ngaha. Aha. Oya, Kugira papa, yambarire. uturayasoma. Yambarire, nta kibazo. Itegeko rya mbere rivuga riti: iyi nzu nturekure kuyinjiranamwo ibirato. Ibirato? Yego. Kubera? Ni itegeko, niyo mategeko ngenderwako ku bantu baba mw'iyi nzu. None hamwe nobisiga ngaha mu rugo bakabinyiba? Ico si ikibazo kindaba. Ndakubwiye, ukeneye kuba mw'iyi nzu ubahiriza iryo tegeko. Erega nayigukoteye wowe, ntacuza kwiraba kiretse ndayigushubije. Kuba wayinkoteye ntibikuraho amategeko ngenderwako muri iyi nzu. None ndazinjiranye mu nzu, sije ndayikoropa, wowe uraza kuyinkoropera. Okay, ni itegeko nagize kugira nkingire inzu Oh, yanjye. iryo tegeko siryo, oya, urarihindura mbega, cyangwa iryo tegeko washizeho tutarihurijeho uraza ko ndagiye. Okay, ntiduharira. Oya, Itegeko, amategeko yawe uvyase urayiheba ugende, inzu ni iwanjye si iwawe. Oya, iryo tegeko wapi. None ni itegeko, umwe wese ashinga amategeko bivanye n'ahantu ari n'ibintu vyiwe. None basi Latako. nzobibika. Eh? Basi nzobibika he? Aho uzobibika ntihandaba. Kimwe gusa, sinzosange wambaye ibirato mu nzu yanje, mana inzu nziza. Aya mategeko yawe aragoye, ntacyo, basi barira irindi. Okay, irindi. Aha mw'iyi nzu nta muntu ajayo yambaye umupira. Tuzambara ubusengere rero. Amashati. Nkeneye ninaza naho nzoca ngaha sinosange wambayeyo agapira. None Birumvikana. Ubupira mfise bwose nce ndabuta? Rega ni itegeko. Bungurire basi. Rega ni itegeko. Amahera, bungurire. Ni itegeko, ukeneye inzu. 8, mfise 8, bungurire. Je nashinze amategeko ku nzu zanje, ushinzwe Oh, gukurikiza no. amategeko, inzu Aya urayitora. mategeko yawe siyo, uragenda uyasubira. Ah, nta nzosubiramwo rero. Noneho abapangayi bawe bose bandi bagendera kuri aya mategeko? Bien sûr, bagira ko amategeko nyene. Mama, amategeko akaze we kuri iyi nzu imeze ukunye niyo itanga amategeko. Urazi ngene yavunye ndiko ndayubaka, nige zo kuyikingira. Ataraha mbona aha. Iyi nyene iyi nta burenganzira ufise bwo kwinjiranamo ibirato, nta burenganzira ufise bwo kwambara umupira ari yuri. Nayo yonyene. Irindi, nturekuriwe umushitsi n'umwe aza kukuraba. Karabaye none. Uri umwe. Azoza. Nta mushitsi n'umwe arekuriwe kuza kukuraba. None ubwo mubonye n'abagenzi none? Ni inzu y'umuntu umwe iyi, nta wundi Iyi nzu muntu. yawe muta, none hasi unteranye n'abagenzi ntibazoze kundamutsa kweli? Abwira ndabishoboye sinabateranya Oya. n'abakuramo. Basi, oya basi, oya basi, gabanya basi, gabanya ubukare basi, twumvikane. Oya, Reka ayo mategeko amategeko. basi tuyumvikaneho, mbiriza, tuyumvikaneho basi, abo bagenzi bazoze kundamutsa. Amategeko Oya, nayo. reka oya, basi gabanya basi iryo urikuremo agenda nayemeye. Hariho n'ayandi. Mw'iyi nzu Ah, kwanza sinkeneye reka ndayiheba. Sinkeneye kumva ariko haravugirayo urwamo. Ni radiyo nari naragutse. Nta rwamo nkeneye ko ruvuga, kuko uvugije urwamo uba uri kugora abandi baturanyi. Basi nzovuza ama écouteurs da, nzovugiriza hasi. Sinkeneye kumva n'akaryogora. Sha wa mugabo, amategeko yawe aragoye. Oya. Kandi ahubwo ahantu nimwe mugoye, nta kigoye kirimo. Ahubwo izi nzu zo ngahaje mbona noziheba. None inzu ko ari iwanje, ntacyo bimbwirega naho yiheba jewe. Ivyo nivyo mbwiye. Abapangayi si we wenyene. Ivyo nivyo mbwiye. Abakeneye inzu ni benshi. Ivyo nivyo mbwiye sha, abakuru muriganza. Oya. Ndabira aha hantu ukuntu hasa, ukaba uri kumpa amategeko nkayo yose. Oya, Zobanza kuhasubira aha mwanya baraza kuhakorera ivyo byose, baraza kubikura, kuko urabona ibi babishyizeho, bariko baragira, bariko barahasubiramwo kugira hamere neza. Mugambozi, mugambozi, aya amategeko y'agahantu. Oya, aho wonye nta na Oya, reka aho gushavura. nta na rimwe. Urabona ko washavuye basi. Oya, aho nta na rimwe Turaja gusangira agacupa, ntaco. Oya, ivyo vy'agacupa vyihoze. Jewe Kandi mu bisanzwe wazi umugenzi jewe mu bisanzwe n'ubundi nuko ndakwizeye wewe. Awe, amategeko. Ahubwo nari gushirako n'ayandi menshi. Aha ndagabanije kubera ari wewe ndakwizeye, nzi tutazovurugana. Iminsi yose bari itariki 19. 19? 19. None 19 kandi n'impembe itariki 1, wumva amahera noyakura? N'ikizo vy'amahera birandara. Igihe nayubaka naraje kukubaza n'amategeko ahari. Wowe wambariye uti sinjirane n'ibirato, ibirato vyanje nzobibika ngaha anyi, ibirato vyise vyose, hanyuma bace babinyiba, uzobinsubiza? Ndabigusubiza. Ni jewe rero kukurindira umutekano. Umviriza, wambaye ngo sinzokwinjirana n'umupira, jewe impuzu zose ifise ziguriye n'umupira. None n'imvura izonyagira, sinzozinjiza ngaha anyi, urumva ngo nta n'umugenzi azoza kundamutsa. None Inzu yawe ndayihe? Umviriza. Genda upangishe n'abandi. Ah, shaka ugende na Sohoka. kanga umuntu uza kuntesha umwanya, nkaho uza kuntesha umwanya byo gupanga Genda upangishe office. n'abandi. Genda, urabona imbesire gusa.